Жұмабек Тәшенов. Қазақ тарихында бес облысты алып қалу үшін мансабын сарп еткен тұлға ретінде қалды. Кремльдің шешіміне үзілді-кесілді қарсылық танытқан. Әділет ойымыздан көрінбейді, амалыне қалсадағы көңілмейлі. Бір тұтас республика Қазақстан жырындап жермесу бөлінбейді. Кеңес дәуірінде баспанасы жүрген бір топ өнер қайраткерлері Тәшеновтың арқасында баспаналы болды. Қазақ халқына жасаған жақсылығы, бұл Ленинның жаңағы көшесін қоямыз дегенде Ленин емес, ол жерге Абайдың көшесі болды, Абайдың көшесін қойдырттық. Одан кейін ол жерде Ленинның ескерткіші емес, Абайдың ескерткішін қойдыртып жібергенде осы Жұмабек Ахметұлы Тәшенов болады. Қазақ халқының даңқының алдында, тарихының алдында, намысының алдында өзін азамат ретінде ұстай білген міне Тәшеновтың. Жұмабек Тәшеновтің қилы тағдыры мен қайраткерлік қыры туралы білгіңіз келсе, өмір жолы бағдарламасын тамашалаңыз.